Haridustöötajate liit on organisatsioon, mis hoolib, toetab ja vajadusel ka kaitseb. Juriidilist nõu ja abi annab meie oma jurist tasuta. Haigestumisel maksame raha kohe esimesest päevast alates. Nii on see ainult Viljandimaal. Töökohal juhtunud õnnetuse puhul oleme kõik kindlustatud selles firmas. Toetame rahaliselt sündmust. Viljandimaa õpib ja tänab. Haridustöötajate liidu juht küsib palgatõusu otse ministrilt ja saab. Õpetajakaart on meie liikmele tasuta. Sellega saad mitmeid soodustusi, ka siin, teatrimajas. Kütust tangi alati Olerexist. Meie liikmetele on see soodsam. Oleme nähtavad Viljandimaa Haridustöötajate Liidu blogis ja Facebookis. Oleme oma liikmetega kokku saanud 3 korral tervisepäevadel. Tule meie hulka, sest üheskoos suudame olla veel suuremad.